Baengh orn aanx, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh orqc, duqv naaiv njiec duqv mbuox daaih lauh aqv. Dingc nzunc aengx dingc nzunc, mv baac mv maaih qangx haih daaih duqv taux. Hnamv daaih naaiv norm hnoi ndongc haaix zungv oix daaih taux naaiv, dongh mbuo mienh muoz-doic fongc horc norm leiz-baaix dorngh. Wuov norm hnoi yie mbuo yaac daaih mv duqv weic zuqc maaih gong, haiz korv-fiqv gau. Orqc, a'hneiv tengx jienv mbuo jiu-baang doic, tengx jienv mbuo houc naaiv norm leiz-baaix dorngh. Hnangv nor zorqv yie yaac tongx nimc mbuo jiu-baang oc. Laengz zingh meih mbuo bun yie maaih qangx daaih naaiv juangc jienv taan Ging-Sou. Yie se mv zeiz gorngv daaih taan gorngv Ging-Sou nyei waac, yie daaih hoqc, daaih hoqc mangc orqc. Hnangv naaiv nor laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh yaac laengz zingh naaiv njiec mbuo bun qangx yie naaiv norm ziangh hoc. Yaac laengz zingh wuov mbuo dorh nzung nyei mienh juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yaac laengz zingh mbuo muoz-doic yietc zungv zueiz jienv naaiv. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh nyei en, yaac aengx bun qangx yie duqv daaih taux naaiv juangc jienv taan Tin-Hungh nyei kuv fienx orqc. Hnangv nor naaiv yie mbuo laengz zingh ziangh Tin-Hungh camv haic, weic zuqc yie mbuo duqv cuotv guoqv mingh ziex norm dorngx liuz yaac duqv taan Ging-Sou. Maaih camv norm dorngx nyei yie daaih longc mv deix Ging-Sou duqv taan liuz aqv. Ih hnoi aengx taan nzunc bun mbuo buatc orqc. Mbuo mangc jienv norm fangx naaiv, weic zuqc mbuo cuotv guoqv nor mbuo oix zuqc bun ninh mbuo buatc. Se gorngv mbuo mv bun ninh mbuo buatc nor, mbuo gorngv mbuo yiem naaiv bung ninh mbuo yaac mv mengh baeqc. Wuov bung njang mv bung hmuangx yaac mv bieqc hnyouv. Mbuo maaih fangx liuz tengx mbuo haih mengh baeqc yiem naaiv norm dorngx orqc. Naaiv se gorngv taux go haic orqc, daaih za'gengh go haic. Mbuo ih hnoi mbuo aengx nzuonx mingh taan kuv fienx yiem naaiv njien-youh orn-lorqc nyei deic-bung, bun mbuo lomh nzoih juangc jienv taan Tin-Hungh nyei kuv fienx, jangv cuotv lungh ndiev bun mbuo maanc mienh haih hiuv duqv Tin-Hungh oc. Hnangv nor aengx mingh next slide oc. Next slide. Hnangv nor nor mbuo ih hnoi mbuo nyei hoc-dauh, mbuo mbenc ziangx oc. Mbenc ziangx. Mbuo hnangv nor mbenc, mbuo zuqc mbenc, mbuo mv duqv bun mbuo battery nqaai. Mouz laanh mienh naaiv mbuo maaih battery nyei. Yie mv zeiz gorngv taux ndau mbuo cell phone wuov. Gorngv taux mbuo nyei maengc, mbuo ziangh yiem naaiv baamh gen naaiv, mbuo horpc zuqc ziangh daaih, mv bun mbuo nyei battery nqaai. Se gorngv mbuo nyei battery nqaai, mbuo maiv haih taan Tin-Hungh nyei kuv fienx aqv. Orqc, hnangv nor naaiv ih hnoi mbuo juangc jienv, mbenc jienv, benx Yesu mienh. Mbuo mangc gaax Baulo hnangv nor mbuox mbuo, yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'nyeic yiemc. Mbuo mingh next slide oc. Hnangv nor mbuo lomh nzoih juangc jienv doqc mangc gaax orqc. Oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei doz, maiv gunv maaih qangx fai maiv maaih qangx, zungv oix zuqc zunh aqv. Oix zuqc za'gengh longc noic longx-longx nyei njaaux porv bun mienh mengh baeqc, gorngv hemx kuinx mienh. Mbuo daux gaux oc. Next slide. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en. Ziouv aah, ih zanc yie mbuo longc nzung zaangc meih Ziouv Tin-Hungh liuz aqv. Ih zanc yie mbuo aengx juangc jienv taan deix Ging-Sou benx Ziouv nyei waac. Ziouv aah, yie cong-mengh za'gengh aiv haic. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh yienx dorh yie, bun yie haih porngv duqv zuqc waac, yaac bun muangx nyei mienh yaac haih bieqc hnyouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yie mbuo, bun norm qangx bun yie mbuo haih muangx duqv Ziouv nyei doz oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Next slide. Hnangv nor mbuo aengx doqc nzunc oc. Meih mbuo caux jienv yie doqc liuz aqv, aengx longx-longx hnamv Ging-Sou yietc yiemc hnangv. Aengx longx-longx mangc gaax deix Ging-Sou mbuo hnangv nor daaih longc yiem mbuo nyei maengc oc. Caux jienv yie doqc, yietc, i, buo. Oix zuqc zunh Tin-Hungh nyei doz, maiv gunv maaih qangx fai maiv maaih qangx, zungv oix zuqc zunh aqv. Oix zuqc za'gengh longc noic longx-longx nyei njaaux porv bun mienh mengh baeqc, gorngv hemx kuinx mienh. Hnangv nor nzunc baav ih hnoi nziex mbuo mienh muoz-doic mv bieqc hnyouv nor nziex, mv dungx gorngv yie ndo wuov gorngv ziqv zuqc mbuo, mv zeiz oc. Mv zeiz. Nor next slide oc. Hnangv nor yiem naaiv Baulo duqv jauv waac mbuox Ti^mo^tai. Ti^mo^tai se yiem Lin^tuan norm mungv. Baulo nyei ziangh hoc aav lamh nzengc aqv. Baulo duqv jauv waac mbuox Ti^mo^tai, mbuox Ti^mo^tai borqv ninh nyei gong, zoux ninh nyei gong, zunh ninh nyei kuv fienx. Gorngv mbuo mangc oix hiuv longx nor, Gong-Zoh sou 16 zaang da'yietv yiemc orqc. Mv baac mbuo mv doqc naaic aqv. Mbuo juangc jienv mangc taux wuov ndaangc maengx. Next slide. Hnangv nor yie mbuo aengx mangc nzunc. Ih hnoi mbuo mbenc ziangx aqv fai? Mbuo nyei maengc naaic mv dungx bun battery daic. Se gorngv yie sienx gorngv norm battery naaiv ninh daic nor, yie hnamv daaih norm fai faah yaac mv zoux gong aqv, mangc mv buatc jauv aqv, mangc mv buatc jauv yangh. Hnangv nor eix leiz se bun mbuo lomh nzoih jiez sin daaih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh oc. Next slide. Hnangv nor ih zanc mbuo leih maiv go mbuo mborqv bieqc Google mingh mangc nor, mbuo gorngv mbuo Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev fai 1 point million, mbuo mv hiuv duqv dingc oc. Mv zuqc oc. Mv baac Google gorngv mbuox mbuo mbuoqc naaiv. Naaiv se lapv mbuo Iu-Mienh hnangv. Hnangv nor qiemx zuqc meih nyei battery, qiemx zuqc yie nyei battery juangc jienv taan deix kuv fienx bun ninh mbuo hiuv duqv. Longx haic mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo duqv naaiv leiz-baaix dorngh daqv, ziangx daqv, i buo hnyangx mbuo mv duqv yiem naaiv baaix zaangc Ziouv Tin-Hungh. Zinh ndaangc yie ganh yaac yiem naaiv cuotv mingh, yiem naaiv. Orqc, laengz zingh Pastor Don. Ih zanc laengz zingh naaiv njiec, laengz zingh mbuo muoz-doic duqv yiem jienv naaiv norm dorngx. Mbuo lomh nzoih ziux njang, aav dangh mbuo gorngv jienv mingh, mangc gaax mbuo hnangv nor ziux njang oc. Aengx mingh next slide. Mbuo nyei waac gorngv, yietc ninh biei gueix, yietc ninh biei gueix mbenc ziangx ziangh hoc zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx. Qangx fai mv maaih qangx, mbuo mienh maaih nyei, yietc ninh biei gueix, Janx yaac maaih nyei. Mv baac dongh ih ndorm fai ih aanx, tov zuiz, ih aanx dongh a'jang mbuo doqc Ging-Sou jiex daaih mv deix Ging-Sou duqv gorngv mbuox mbuo. Mv deix Ging-Sou mv gorngv mbuox mbuo ziangh, mv maaih ziangh hoc naaiv Ging-Sou mv gorngv. Yietc ninh biei gueix Ging-Sou mv gorngv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo zuqc lorz qangx zunh doz, lorz qangx taan kuv fienx. Dongh mbuo doqc mv deix Ging-Sou haih mbuo, mbuo nyei battery mv dungx nqaai njang nyei, zuqc taan kuv fienx bun lungh ndiev mienh hiuv duqv. Mbuo juangc jienv mingh, hoqc jienv mingh oc. Next slide. Hnangv nor mbuo mangc gaax da'yietv kang, mbuo hnangv nor zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx, mienh muoz-doic aac. Da'yietv nyungc, naaiv se yie ziangh nyei maengc weic fu-sux Tin-Hungh. Baulo gorngv mbuox Ti^mo^tai, Baulo gorngv mbuox horpc zuqc yiem weic fu-sux Ziouv. Yiem weic fu-sux Ziouv, mienh muoz-doic aac, mbuo hnangv nor fu-sux Ziouv, mbuo laanh laanh mienh yiem naaiv naaiv, hlo hlo faix faix dongh naaiv aqv. Mv nzuonx yie mangc gaax, mv nzuonx nor yie hnangv nor ziux njang bun mbuo mv gaengh sienx nyei mienh, dongh yie mbuo duqv zoux jiex daaih. Mv baac mbuo aengx ndaangc maengx, mbuo aengx mangc yiemc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo hnangv haaix nor. Weic naaiv meih mbuo, weic naaiv maiv gunv meih mbuo nyanc fai hopv fai zoux haaix nyungc, yietc zungv oix zuqc zoux weic bun mienh taaih Tin-Hungh. Da'yietv Ko^lin^to Sou 10 zaang 31 yiemc. Hnangv nor ih aanx mbuo oix longc deix mbuo nyei mbatc mbiauz jauv. Yie maaih i nyungc, buonv orv yaac duqv, mbatc mbiauz yaac duqv, faaux mbong yaac duqv. Yie hnamv daaih naaiv njiec oix haic, mv baac yie suei ninh mbatc mv duqv wuov Simon wuov, yie mv haih. Yie zorc zuqc hoqc. Hnangv nor ih aanx mbuo daaih mangc gaax, mbuo hnangv nor ziux njang mbuo mouz laanh mienh dongh zueiz jienv naaiv naaiv, mbuo gorngv taux mbuo nyei fiem-fingx, character. Naaiv mienh oix gorngv jienv mingh, oix gorngv jienv mingh, mienh muoz-doic aac. Yie mbuo yiem nyei dorngx dauh yiem Richmond mungv maaih norm njaangh, wuom-hopv nyei njaangh naaiv, oix zuqc maaiz bieqc mingh mbatc mbiauz. Mienh gengh camv haic yiem naaic ndau wuov siec laangz mienh, maiv sienx nyei mienh, daaih gapv zunv yiem naaiv norm njaangh mbatc mbiauz. Haaix zanc yie mbuo i hmuangv mingh mbatc mbiauz, yie mbuo maiv haih duqv deix dorngx yiem, caangv maiv duqv yiem. Ninh mbuo gengh caangv, mienh muoz-doic aac, za'gengh caangv, maiv longc haaix nyungc loh. Mbuo Tin-Hungh mienh maiv haih caangv. Mv baac yie buatc maaih deix maaih nyei lorqc. Ninh mbuo za'mingh mbatc naaiv nor, nzengc mbatc naaiv hnangv deix ndau mbiauh yangh nor, ninh mbuo gorngv heuc mbiauh tortc nor, Daaih hnangv mbiauh yangh mv baac gauh nangv deix, aengx kuv mbiauh yangh mingh i gouv buo gouv cuotv mingh. Yie mbatc duqv taux ih zanc yie mbatc duqv i dauh buo dauh hnangv. Maaih nzunc mbatc daaih dapv jienv longx, a'hneiv haic mbiauz aengx cuotv mingh. Nyei sieqv dorn aengx hemx yie. Yietc liuz zungv maiv duqv, duqv daaih dapv jienv longx wuonx jienv, mv baac ninh aengx cuotv mingh. Yie gorngv, Ov, longx lorqc, naaiv ganh dauh mbatc duqv, bun aengx ganh dauh mbatc duqv. Mv baac dongh naaiv deix mienh zueiz buang nzengc naaiv ndongc hlen nyei nzengc, ninh mbuo mangc nzoih nzengc mbuo nyei fiem-fingx. Ninh mbuo gorngv, Wuov nyungc mienh. Ninh mbuo heuc, ih zanc ninh mbuo heuc mbuo hnangv nor. Ninh mbuo heuc mbuo hnangv nor, wuov nyungc mienh. Mienh muoz-doic aac, haaix nyungc mienh? Ninh mbuo dorh leiz nyei, mienh muoz-doic aac. Ninh mbuo dorh leiz nyei. Wuov nyungc mienh naaiv se Janx yaac duqv, haaix nyungc yaac duqv, mv baac yie mbuo aengx naaic gaax ninh, Aa, gox aac, meih gorngv naaic wuov nyungc mienh naaic nyei? O, gorngv zaqc mbuo Yesu mienh naaic. O, hnangv nor saah? Meih gorngv wuov nyungc mienh naaic yie mbuo mv hiuv orqc. Hnangv nor dongh mbuo mingh zueiz jienv naaiv mbatc mbiauz nyei ziangh hoc naaic aqv, mbuo mbatc duqv mbiauz, mbuo yaac zuqc mbuox ninh mbuo. Oix longc haaix nyungc gaeng mbuo yaac zuqc mbuox ninh mbuo, ninh mbuo yaac mbuox mbuo hnangv nor. Dongh naaiv mbuo ziux njang cuotv dongh naaiv aqv. Ziux njang dongh naaiv aqv. Mbuo gorngv nyei waac yiem naaiv norm dorngx cuotv aqv. Longx nyei jauv naaic ninh mbuo oix zimh jienv mingh. Ninh mbuo gorngv, Dauh gorx-youz gengh longx haic, tengx yie nyietv diux bun nyungc gaeng yie mbatc duqv mv duqv, ninh njaaux jienv yie, dorh jienv yie mbatc ndau wuov, mbatc duqv fai mv duqv, zoix ndongc haaix go, haaix nyungc diux, haaix nyungc diux mbuox nzengc. Naaiv longx haic, mienh muoz-doic aac. Mv baac se gorngv wuov norm hnoi mbuo njapv naaiv hnangv naaiv zoux, mbuo nyei gaeng maaih camv gauh dapv jienv mbuoqc, mbuo yaac mv bun mienh, mbuo mbatc duqv mbatc duqv hnangv. Ninh zueiz nzoih ziex nzauh daaih mangc nzoih nzengc meih, mv baac meih mv bun ninh naaiv nor zoux. Se hnamv daaih dieh hnoi mbuo mingh zunh kuv fienx nor, ninh mbuo oix muangx nyei fai? Dieh hnoi meih mbuo zoux Thanksgiving nyei naaiv, mbuo heuc Sacramento mienh daaih naaiv. Se gorngv mbuo maaih dauh mienh nyei hnangv nor zoux liuz, daaih naaiv nor ninh mbuo oix daaih naaiv nyei fai? Mienh muoz-doic aac, yie sienx gorngv ninh mbuo mv daaih. Weic haaix nyungc? Mbuo nyei character, mbuo nyei fiem-fingx cuotv yiem naaiv norm dorngx. Hnangv nor se daaih gorngv meih caux jienv yie zuqc longx-longx nyei hnamv hnangv nor zunh Tin-Hungh kuv fienx ndorm zinh nziouv hmuangx hnangv nor. Aengx maaih nzunc duqv 15 hnyangx jiex daaih aqv. Yie mingh nzunc liuz yie mv mingh aqv, m'sieqv dorn gorngv heuc yie zuqc mingh maaiz lai bun ninh. Yie gorngv yie fu haaix nor maaiz lai aqv, maaiz nzunc daaih mv zuqc meih haaix zanc yaac gorngv yie mv haih maaiz lai. Mv deix lai naaic, wuov flea market naaic, ninh mbuo lungh ndorm taux daaih naaic oix zuqc caangv. Meih mv caangv nor meih gengh mv duqv orqc. Ziex dauh nyei, ziex dauh nyei mingh taux souv jienv ga'hlen daaih mangc mv haih caangv. Doz ndui njiec zorqv nzengc, doz ndui njiec zorqv nzengc. Yie mv haih zoux mv duqv, mv haih mingh mbengx jienv zoux. Liuz maaih dauh domh gux nor, souv jienv ga'hlen mangc buatc yie souv lauh haic mv duqv. Ninh gorngv, Youz aah, meih naaic naaic meih naaic fai duqv lai laeh? Yie gorngv caux ninh aqv, mbuo longc liuz dangh yie daaih maanc longc. Ninh mangc mv jiex mueic, ninh ganh tengx zorqv zorqv daaih bun. Liuz aqv dangh yie dauh nqa'haav ziouc haiz gorngv deix waac-camv, Ov, naaic ninh mbuo Yesu mienh aqv. Naaic ninh mbuo yiem bieiv wuov norm norm cuotv mv deix deix mienh wuov, naaic ninh mv zoux naaic lorqc. Ni, zunh taux ih zanc mienh muoz-doic aac, nqa'haav yie mbuo zoux Thanksgiving heuc ninh mbuo daaih, ninh mbuo daaih nyei ni. Se gorngv wuov norm hnoi yie mingh taux caangv ninh mbuo nyei lai, mingh taux daaih hnangv mv hiuv haaix nyungc nor, longc nyei zorqv nzengc, longx nyei zorqv nzengc liuz hnangv nor, dieh hnoi heuc ninh daaih zoux Thanksgiving, ninh oix daaih nyei fai? Daaih ga'naaiv naaic caangv nyei lai, ninh oix daaih nyei fai? Ninh mv daaih. Dongh naaiv aqv, mengh dauh oix yiem mbuo zoux nyei sic cuotv mingh. Mienh muoz-doic, zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx maiv zeiz hungh hec zunh. Ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo yiem naaiv Sacramento mingh ba'miuh laanh fai haaix ndau yaac baac, cin maanc cin maiv dungx caangv lai, maiv dungx caangv, maiv dungx zoux. Mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo gorngv nyei waac gengh oix zuqc yiem njang cuotv daaih, njang ziux jienv, gorngv duqv nyei, zien nyei. Maaih norm hnoi mbuo oix heuc ninh mbuo daaih aqv. Heuc ninh mbuo daaih naaiv aqv. Zunh kuv fienx heuc ninh mbuo daaih naaiv. Mv baac hnangv yie aengx gorngv nzunc, se gorngv maaih dauh mienh heuc daaih naaiv, daaih lov daaih caangv nyei lai mienh nor, yie hnamv daaih yie mv oix daaih, yie mv oix muangx ninh mbuo zunh kuv fienx. Hnangv nor naaic maiv haih ziux njang. Yiem naaiv Baulo gorngv mbuox Ti^mo^tai, naaiv se yie nyei maengc ziangh weic fu-sux Ziouv. Tin-Hungh yaac bun Ti^mo^tai maaih kuv nyungc zeiv haic, borqv jienv Baulo nyei gong mingh. Ti^mo^tai oix zuqc diev, mienh muoz-doic aac, beic sic diev kouv diev mun taux siouc naanc aqv. Zunh Tin-Hungh nyei kuv fienx mv zeiz hungh hec zunh. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, mienh oix gorngv jienv mingh. oix ziux njang fai fu-sux Tin-Hungh yiem mbuo oc, mienh muoz-doic aac. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor fu-sux Tin-Hungh aqv. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc. Next slide. Hnangv naaiv yie oix zorqv norm nyungc zeiv, mienh muoz-doic aac, duqv bieqc dorngc hnyouv oc. Se gorngv yie yiem ganh norm dorngx nor, yie oix longc wuom-zingv. Mv baac mbuo Iu-Mienh yaac mv yungz ngongh, mbuo yungz jai yungz dungz. Mv baac ih hnoi mbuo oix gorngv taux uix ngongh nyei zoh. Meih caux jienv yie benx norm ngongh zoh yiem naaiv. Yie mbuo benx norm ngongh zoh yiem Richmond jiu-baang. Ih hnoi mbuo benx norm ngongh zoh yiem naaiv Central Church, yietc zungv mbuo naaiv benx norm ngongh zoh longx-longx muangx oc. Wuov nzunc hnoi mbuo oix zuqc hnangv nor liuc leiz Tin-Hungh nyei gong. Tin-Hungh heuc mbuo yiem naaiv fu-sux ninh hnangv ngongh zoh nor. Hnangv nor zoux aqv, mienh muoz-doic aac. Hnangv nor yie tov porv mengh oc. Se gorngv meih oix benx norm ngongh zoh bun naaiv ngongh hopv duqv nyei, da'yietv nyungc, meih mbuo laanh taaih laanh. Da'nyeic nyungc, mbuo zatv mbuo hnyouv njiec humble, zatv mbuo ganh njiec daaih. Da'faam nyungc, dongh mbuo zoux dorngc nyei dorngx gorngv yie nyei dorngc, mv dungx nuqv ganh dauh, gorngv yie nyei dorngc. Da'feix, mbuo laengz zingh Tin-Hungh buangv hnyouv buangv eix nyei. Maaih naaiv biei nyungc. Se gorngv mbuo zoux naaiv biei nyungc, mbuo benx norm ngongh zoh. Naaiv deix ngongh, gong-ziouv fungx mingh bun nyanc miev sueih binc nyanc. Deix ngongh aengx daaih nqaang daaih norm zoh hopv wuom aqv. Weic haaix nyungc norm zoh nyei wuom kuh hopv? Weic haaix nyungc norm zoh nyei wuom gaam? Weic haaix nyungc weic norm zoh nyei wuom maiv im? Aengx maaih norm kaeng zorpc jienv, kuh hopv haic. Nziex maaih coffee fai? Mienh muoz-doic, yiem naaiv norm zoh cuotv naaiv, mienh muoz-doic aac, meih benx, yie caux jienv yie benx norm ngongh zoh yiem naaiv. Se gorngv hnangv norm hnoi Central Church jiu-baang wuom kuv nyei, hnangv norm hnoi mienh gorngv cuotv mingh, Central Church gorngv wuom kuv haic, wuom yaac an jienv norm kaeng, wuom yaac maiv im, wuom yaac gaam nyei, mbuo benx norm ngongh zoh yiem naaiv. Mienh ganh daaih aqv, mienh muoz-doic aac. Mv deix ngongh naaic maiv gunv oix mingh haaix, se binc mingh dieh hnoi mv deix ngongh nzuonx daaih hopv wuom aqv. Meih benx norm ngongh zoh yiem jienv naaiv, benx nyungc zeiv, benx wuom-zingv yiem naaiv. Meih maiv zuqc mingh heuc camv lorqc. Dieh hnoi meih daaih aqv, ninh daaih aqv. Baac yiem meih mbuo oc, mienh muoz-doic aac. Meih nyei wuom kuh hopv fai mv kuh hietv yiem meih gorngv oc. Yiem meih gorngv oc, mienh muoz-doic aac. Yie mv tengx meih gorngv, weic zuqc yie yiem wuov ndiev. Orqc, meih benx norm ngongh zoh yiem naaiv. A'jang yie duqv gorngv jiex daaih maaih biei nyungc. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo ziangh weic fu-sux Tin-Hungh, qiemx zuqc Tin-Hungh nyei kuv fienx gormx lungh ndiev. Mienh camv haic mv hiuv duqv Tin-Hungh. Next slide oc. Da'nyeic nyungc, da'nyeic nyungc, naaiv se mbuo ziangh nyei maengc hungx jienv Ziouv nyei jauv mingh. Baulo aengx jauv nzunc waac mbuox Ti^mo^tai. Mbuox Ti^mo^tai oix zuqc zoux kuv nyungc zeiv longx nyei zunh Tin-Hungh nyei doz, borqv ninh nyei gong. Cun-ciou maiv gorngv taux ziangh hoc bun mbuo lorz qangx zunh kuv fienx. A'jang mbuo gorngv liuz, cun-ciou mv gorngv ziangh hoc, meih caux jienv yie benx taan Tin-Hungh nyei kuv fienx. Maaih joux waac gorngv maaih qangx fai maiv maaih qangx, oix zuqc mbenc ziangx. Mbenc ziangx fai? Mbuo battery mv nqaai fai? Maaih deix qaqv nyei fai? Jiex daaih mbuo nyei battery mv gaengh duqv qaqv, mbuo qaqv buangv mingh oc. Lomh nzoih jiez sin daaih taan Tin-Hungh nyei kuv fienx. Taan Tin-Hungh nyei kuv fienx bun njang ziux jienv yiem naaiv, yiem naaiv norm Central Church cuotv mingh taan Tin-Hungh nyei kuv fienx da'nyeic kangv oc. Next slide. Hnangv naaiv, yie mbuo, next slide oc. Yie mbuo mingh 2000 nduoh, yie mbuo i hmuangv caux jienv gorx-youz, yie mbuo duqv mingh da'nyeic nzunc Zong-Guoqv. Orqc, ih zanc corc borqv jienv ninh mbuo nyei. Zong-Guoqv sienx Tin-Hungh mienh gengh camv haic. Dongh yie mbuo mingh nyei ziangh hoc, lorz cie dorh yie mbuo mv zeiz maaih nyaanh. Naaiv norm cie yaac mv maaih air, liemh air maiv maaih, liemh heat maiv maaih. Yaac zuqc mingh zuqc dongh gen hnoi. Dongh gen hnoi se Christmas nyei ziangh hoc, namx gau faaux jiex mbong mingh. Go gau, yie mbuo mingh taux naaiv deix mienh zuov jienv oix muangx Tin-Hungh nyei kuv fienx. Yie mbuo yaac oix muangx ninh mbuo nyei kuv fienx. Zueiz jienv, ninh mbuo aengx buov douz daaih. Buov douz daaih liuz, wuov douz nzauc naaic, wuov daaih siou congx gau mbuo kouv nzengc. Kouv nzengc gorngv waac mv duqv, daaih siou congx mbuo, mbuo daaih wuom-mueic liouc cuotv aqv. Biaux yaac mv haih biaux, mv baac oix zuqc juangc jienv taan Tin-Hungh nyei kuv fienx. Mbuo muangx ninh mbuo, mbuo yaac muangx ninh mbuo, weic Tin-Hungh nyei kuv fienx. Ih zanc corc se sienx camv jienv mingh. Naaiv deix mienh corc se wuonv hnyouv yiem naaic, yiem jiex domh mbong gu'nguaaic, corc sienx jienv taux Tin-Hungh mienh, corc muangx jienv mbuo nyei radio mingh. Muangx jienv mbuo nyei radio mingh hnangv naaic nor. Hnangv naaiv aqv, taan Tin-Hungh nyei kuv fienx mv zeiz hungh hec. Kouv nyei, juangc jienv mingh taan Tin-Hungh kuv fienx. Yaac daauh nzunc mbuo nyei Iu-Mienh nyei Ging-Sou duqv taux naaiv norm dorngx juix njiec bun ninh mbuo duqv hoqc mbuo nyei Mienh Ging-Sou yiem naaiv. Laengz zingh gau Ziouv Tin-Hungh oc. Nor next slide oc. Next slide. Da'faam, naaiv se yie siou liouh nyei sienx fim nyei jauv. Baulo nyei ziangh hoc taux aqv. Mienh muoz-doic aac, da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'feix zaang da'luoqc yiemc gorngv, yie ih zanc zuqc ciev ziec, yie leih sei nyei ziangh hoc yaac taux aqv. Mienh muoz-doic, yie mbuo yaac gox loh. Naaiv mienh muoz-doic yaac gox loh, mbuo mv baan mienh naaiv aac. Mbuo zuqc gaanv jienv zunh Tin-Hungh kuv fienx, mbuo mv maaih qangx ndongc haaix camv. Mbuo gengh mv maaih qangx camv. Dongh ih zanc mbuo maaih nyei ziangh hoc mbuo gaanv jienv zunh, gaanv jienv zoux kuv sic, juangc jienv taan Tin-Hungh nyei kuv fienx. Baulo nyei ziangh hoc nzengc aqv. Baulo jauv waac mbuox Ti^mo^tai, ninh nyei ziangh hoc nzengc aqv. Next slide. Hnangv naaiv, yie gaav deix dauh John McQueen nyei janx, ninh gengh duqv longx haic. Ninh sienx kaux Tin-Hungh daaih, ninh dangc norm yietc norm domh horqc dorngh nor daaih dorh mienh mingh kauv hoqc Ging-Sou. Kauv hoqc Ging-Sou, mienh kauv hoqc cuotv daaih liuz, ninh mbuo aengx taan fungx cuotv mingh taan Tin-Hungh nyei kuv fienx, haengh douh nyei gong. Ninh zoux duqv 22 hnyangx liuz, taux nqa'haav laai ninh nyei auv butv baengc daaih maiv longx nyei ziangh hoc aqv. Liuz ninh duqv dingh naaiv norm gong. Ninh aengx jauv waac mbuox da'nyeic dauh borqv jienv ninh nyei gong mingh. Mv baac ganh dauh gorngv, Meih mv haih lorqc, meih oix zuqc borqv jienv gong zoux jienv mingh. Meih nyei m'sieqv dorn naaic, meih oix zuqc bun ndie-sai goux jienv, lorz mienh goux jienv duqv, meih borqv jienv norm gong. Mv baac dauh president gorngv ninh mv haih hnangv naaic, weic zuqc mbuo dorng jaa nyei jauv mbuo laengz liuz aqv. Taux ziangh hoc mbuo zuqc liuc leiz mbuo nyei hmuangv doic. Nor yie aengx cuotv deix Ging-Sou dongh norm dorngx naaiv aengx borqv jienv mingh, gorngv taux yie ganh nyei nza'hmien. Yie ganh yaac duqv fu-sux Tin-Hungh duqv 8 hnyangx liuz jiu-baang cingx daaih ordain. Yaac domh fin-saeng yaac duqv naaic i joux waac hnangv, mienh muoz-doic aac. Ninh naaic gaax, da'yietv nyungc, i joux waac hnangv, hungh hec bieqc dorngc hnyouv yaac hungh hec dau dorngc. Da'yietv, fu-sux meih hmuangv doic. Da'nyeic, meih fu-sux Tin-Hungh. Naaiv i kang naaiv meih oix zuqc hnangv nor zoux, heuc hnamv dangh yie naaic tingh liuz sai-dau. Yie zorqv daaih hnangv nor hnamv. Yie gorngv, yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie laengz zingh Tin-Hungh liuz, yie laengz fu-sux yie nyei hmuangv doic. Fin-saeng gorngv, naaic gaax nyungc meih yaac mv fu-sux Tin-Hungh. Yie gorngv, yie fu-sux Tin-Hungh nyei, mv baac yie laengz fu-sux hmuangv doic ndaangc, liuz nqa'haav yie za'gengh fu-sux Tin-Hungh. Oix zuqc porv mengh norm dorngx. Weic haaix diuc? Longx-longx muangx oc. Njiec nqaang nziex taux mbuo, haih taux mbuo nyei nza'hmien. Hiuv duqv naaiv njiec ordain liuz aqv. Mv baac naaiv, yie dau fin-saeng hnangv naaiv dau, yie laengz fu-sux yie nyei hmuangv doic ndaangc. Eix leiz se mbuo hmuangv doic i biei biaa dauh hnangv, mbuo zuqc goux longx mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo nyei hmuangv doic naaic mbuo goux duqv nyei nor, duqv aqv. Se gorngv i biaa juqv dauh mbuo hmuangv doic mbuo goux mv duqv nyungc, mbuo hnangv nor mingh fu-sux Tin-Hungh duqv? Jiu-baang 100 dauh, 200, 300 dauh, 500 dauh mienh yiem jienv wuov. Meih hmuangv doic i biaa juqv dauh meih fu-sux mv duqv nyungc, meih hnangv nor mingh fu-sux jiu-baang? Mienh muoz-doic aac, mv norm dorngx naaiv yaac gengh hniev hnyouv haic. Hnangv nor se ei jienv Ti^mo^tai Sou yaac gorngv mbuox mbuo qualification orqc. Longx nyei, mbuo horpc zuqc fu-sux mbuo nyei hmuangv doic. Mbuo nyei hmuangv doic naaic longx nyei, horpc fim dongh eix, horh nor horh kix nyei. Wuov nzunc hnoi mbuo dorh daaih, mbuo cingx daaih mingh zunh Tin-Hungh kuv fienx, mbuo se daaih yiem Tin-Hungh nyei jiu-baang fu-sux Tin-Hungh, mv bun ga'nyiec mienh daanh mbuo. Mv bun ga'nyiec mienh daanh mbuo, jiu-baang mienh mv daanh mbuo, mbuo haih dorh duqv mbuo nyei hmuangv doic longx. Yietc ziangx aqv, mv dauh fin-saeng daaih dongh naaiv. Ninh cuotv mingh goux ninh nyei auv, dorh ninh nyei auv bun ganh dauh borqv gong mingh. Baulo nyei ziangh hoc yaac nzengc hnangv nor. Next slide. Next slide. Mbuo hnangv nor siou liouh mbuo nyei sienx fim, mienh muoz-doic aac. Mbuo duqv gorngv daaih da'yietv nyungc, mbuo ziangh mbuo nyei maengc ziangh daaih weic fu-sux Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc, mbuo zuqc ziangh daaih weic yangh Tin-Hungh nyei jauv. Da'faam, mbuo liouh mbuo nyei sienx fim. Mbuo yiem naaiv mv nzunc gorngv taux mbuo ganh. Mbuo hnangv nor siou liouh mbuo nyei sienx fim. Ih hnoi lungh ndiev waaic gau mv fungc aqv. Lungh ndiev jangv gau, lungh ndiev waaic jienv mingh, orqv jienv mingh, oix nduov mbuo. Saadaan nyei gong gauh beqv meih. Saadaan nyei gong oix bun meih ndortv. Meih hnangv nor siou liouh meih nyei sienx fim, mienh muoz-doic aac. Baamh gen nyei jauv kuh yangh. Tin-dorngh nyei jauv mv zeiz hungh hec mingh. Meih mangc diuh freeway nyei, gunv mingh gunv ngau, gunv mingh gunv faix, mv hungh hec mingh aqv, mienh muoz-doic aac. Mv baac mbuo mingh duqv nyei. Se gorngv meih hnamv longx, meih mingh duqv nyei. Next slide. Mbuo mingh duqv nyei, mbuo zuqc yangh Ging-Sou mingh. Hnangv Baulo gorngv nor, muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv deix Ging-Sou yie sienx gorngv mbuo buih duqv longx. Ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo hiuv duqv longx. Yiem mbuo nyei hnyouv naaic mbuo hiuv duqv longx mv deix Ging-Sou gu'nyuoz. Next slide oc, yie doqc bun mbuo muangx. Lomaa Sou da'3 zaang 23 yiemc, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Lomaa Sou da'6 zaang 23 yiemc, weic zuqc zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic, mv baac Tin-Hungh baeqc baeqc ceix bun nyei zingh nyeic se bun mbuo caux mbuo nyei Ziouv Giduc Yesu juangc maengc, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'5 zaang da'8 yiemc, mv baac Tin-Hungh bun cing ninh ndongc naaic hnamv mbuo, dongh mbuo zoux zuiz-mienh nyei ziangh hoc Giduc weic mbuo daic. Mbuo mv laengz zingh Tin-Hungh fai? Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc, weic zuqc mbuo longc hnyouv sienx Ziouv duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, mbuo longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Naaiv mbuo liouh mbuo nyei sienx fim, mienh muoz-doic aac. Next slide. Mbuo liouh mbuo nyei sienx fim oc. Mv nzunc yie cuotv deix Ging-Sou, mienh muoz-doic aac. Cuotv deix Ging-Sou. Yie duqv buatc daauh nzunc Superman. Oix haic oc, Superman. Haaix dauh mv oix fai? Yie buatc Superman naaic gengh henv jiex, za'gengh ndau mbaang ninh yaac haih mingh dorh, yie hiuv duqv ndau wuov, haaix ndau mbaang ninh dorh mingh duqv. Mienh yiem wuov haaix nyorng jienv mbaengx ninh ndaix mingh taux zorqv jienv njiec duqv. Yie buatc ninh za'gengh henv gau. Feix duqv mv baac mbuo norm hnoi mbuo hnangv Superman nyei fai? Se gorngv ih hnoi Superman yiem naaiv Central Church sic cuotv ninh haih njoux duqv mbuo nyei fai? Se gorngv yiem Wuhan ni ninh haih njoux duqv taux nyei fai? Ndau mbaang ninh mingh duqv taux nyei fai? Ninh mingh mv taux lorqc, mienh muoz-doic aac. Mv taux lorqc. Wuov nyungc mbuo next slide, mbuo haaix nor zoux aqv? Next slide. Dongh naaiv oc, mbuo aengx nzuonx gorn mbenc ziangx fai meih battery. Mbuo nyei Tin-Hungh yiem gormx lungh ndiev. Mbuo nyei Tin-Hungh yiem norm-norm dorngx. Orqc, se gorngv meih longc, za'gengh longc hnyouv sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac oix tengx meih. Tin-Hungh yaac bun jauv oix tengx meih. Orqc, oix tengx meih henv haic. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh se dongh naaiv aqv. Next slide. Hnangv nor mbuo nyei nzutv nor oc. Mbuo nyei nzutv nor waac. Yie aengx taan tei nzunc. Tin-Hungh heuc meih mbuo yiem naaiv benx norm ngongh zoh ziangx duqv nyei fai? Ziangx jienv oc. Ih hnoi mbuo zunh liuz doz cuotv mingh nor, diex hnoi mbuo zuqc benx norm ngongh zoh. Haaix zanc yie da'nqaang yie oix mangc gaax mbuo, mbuo mingh ตลาด fai naaiv yie baac mingh cien mangc gaax mbuo gengh benx ngongh zoh nyei fai. Orqc, ziangx jienv oc. Da'yietv nyungc mbuo hoqc gorngv naaiv se yie ziangh nyei maengc weic fu-sux Tin-Hungh oc, mienh muoz-doic aac. Ziangh nyei maengc weic fu-sux Tin-Hungh. Ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei character, mbuo nyei sienx-fingx, dongh wuov waac yiem mbuo nzuih cuotv naaiv, mbuo gorngv longx nyei waac hnangv, gorngv nzueic nyei waac hnangv. Maiv gunv maaih Tin-Hungh mienh fai maiv maaih Tin-Hungh nyei mienh, meih mbuo cuotv naaiv mingh zoux gong, bieqc cuotv mingh mingh daaih daaih, goiv cie faaux njiec, janx zungv mbu'ndoqv yaac baac, oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Wuov nyungc, meih mbuo gengh ziangh daaih weic fu-sux Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc, naaiv se mbuo ziangh nyei maengc hungx jienv Ziouv nyei jauv mingh tin-dorngh, zunh Ziouv nyei kuv fienx bun lungh ndiev mienh mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh wuov deix. Da'faam, naaiv se yie siou liouh nyei sienx fim nyei jauv. Gauh jienv jiex, mbuo laanh laanh mienh benx ngongh zoh oc. Hnamv jienv Central Church jiu-baang nyei wuom kuh hopv haic. Wuom yaac nzang haic gauh kuh hopv Costco nyei wuom. Aengx an jienv น้ำแข็ง, an coffee yaac duqv. Dieh hnoi, haaix norm hnoi haaix norm zanc mv deix ngongh nzuonx aqv, yiem meih mbuo oc. Jangx jienv oc. Wuom im naaic ngongh daaih nyei fai? Nzauv nzaaih ngongh daaih nyei fai? Yie hnamv daaih ngongh daaih nyei nzauv nzaaih. Dongh naaiv, jangx jienv oc, mbuo nyei wuom gauh kuh hopv Costco dieh hnoi, mbuo mv zuqc zoux camv lorqc, dieh hnoi aengx an liuz zeiv, an liuz eiv, an jienv mingh yiem mbuo zoux nyei kuv sic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo oc. Ih ndau nyei Ging-Sou njiec nzengc aqv.